rongsopi along kedo Roy Hotel along kecho ahormu along akithu ki-ui si kelong. Dengue lapen mek keso kelong aphai kebatpik ajok 500 apharman school kanghapji aphan Karbi Anglong Autonomous Council Education EM pen atoi kipi. Paklangso along night super bus lapen truck angbong ahiring tangrak pen kachetong. Karbi Anglong Live, Karbi Prime Time abirta angton pen arju paniktha. Nijang Karbi Anglong arlo Dongkamukam Municipal Board angkang arlo Dongkamukam ahithi along amat kedo Roy pu hotel along phere meme kecho ahormu along akithu aki-ui kelongpon. Sonsi pini labangso hotel along jasemet banghini abangphu atum sai kangdat damji aphan kebar ahut apok kachepangkrangponji aphan bangso Roy Hotel along pen sa kijunponji aphan lutdamsi Singara chohanglo. Bangso a-Singara kecho ahut chonodak ason theklongsi a-Singara langthu pamesi a-Singara arlo akithu aki-ui thekponlonglo. Bangso Roy Hotel along lapuson akithu aki-ui kelongponlok ajok kecho longvek abangphu atum pen tongsekot pen KSA aphan birta pisi KSA dunmaiphu Sarthe Ronghang pen adim aklong an palidunsi bangso a-hotel ahemphu along lapuson akithu ki-ui ahormu kejor aret apot pinremsi a-hotel aphan tongsekot pen panghapponcheklo. Bangso Singara arlo akithu aki-ui kecho longvek atum pen kopi koson pensi ketheklonglok ma pherangke angno nangkachethandun alamthe non ilitum arjuponsinang. Di halahai kam keklem lo, hadak pen kecho ahormu chonampon sinang pu ya lahai. Amat dak pen Singara chonamponlo, amat hadak kam klemtang ethengpi lahai pajoi ajat pen amat kesang he. Kecho pu pulo laso kecho pu hur abang ke amat Singara benglo arlo abang lahai lo kok lo kok long pake. Lahai amusi abang hai alo. Amat neli abang first kecheng la beng beko pu masi chodetlo he, chodet pen ma neli abang ke agom longledetlo, amat ha nirpo abang kecho pu pu ma hala ke beng hot abang itu tha, amat ha pian langlo hala itu tha, amat neli ta chodet pen abang ke neli lang joi abang tha kare. Halapu KSA asong japo Sarthe Ronghang pen sitame hotel along lapuson akithu ki-ui ahormu abang kaprek aphan kepachodun apot ningduk chepaklangsi tongsekot pen Dongkamukam Municipal Board aphan birta pisi a-hotel abang panghapponcheklo pusi pherangke athengno along nangpachinidun. Charli asong pen labang kaningje kangtung abang labangso hotel abang ke ladak Municipal Board atum ta do, alanglitum anta pachini kangtung lason lo, labang tongsekot pen latum dokan ta inghap nangji. La inghap he pulote mo aphi ta lason cheklem bomji. Lasi nelitum tongsekot pen labangso adokan abang ke until and unless labangso verification, mate la clarification, mate labangso test, labangso ahormu, kecho ahormu abang test titik, lapenso hospital pen isi clarification alo je laso ahormu abang ke poison an kalilang ta damage kalilang pu laso a-certify nangpipe tik ke labangso dokan inghap nangji pusi nelitum pen. Hotel along pulote kadokave amonit atum ta chonam damsi choji. Hotel ahemphu atum ta lake chini pamelo nangkachonam atum vangji puke. Tangte kecho ahormu along ason kedamtang ahormu kedokok pulote monit aphan bikar apham ketot atenglo pule jongdamdet ta hingnonelo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Non malom Diphu Municipal Board angkang dengue lapen mek keso mate conjunctivitis eye diseases akeso bihek thihek lo kecharli a-osomar atum kelong aphai kebatpik ajok tongsekot pen kedamtang Paipai niphai 23 pen niphai 27 an 500 apharman school colleges kanghapponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi amethang social media page mate Twitter account along pen kepangdakpon. Lasonsi Diphu along non amat dengue akeso kelong aphai bang 3818 aphai letanglo. Lapen dengue pen ajok bangphli apran damnanglo pusi birta longpon. Lapen halapu mek akeso mate conjunctivitis eye diseases kelong aphai ke-ong-o ajok Diphu rongsopi ahithi along sunglasses kejor akulat kebi atum pador un-epin puta birta longdun. Laso pen ajok Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi pen Diphu Municipal Board angkang along dengue akeso lapen mek keso akeso school college a-osomar lo kecharli atum aphan kepajokji aphan 400 apharman school kanghap padoponlo. News report, Karbi Anglong Live. National Highway 39 atovarpi Paklangso angdenchit along night super a-bus lapen truck angbong ahir ingtangrak pen kachetong pusi birta long. Lasonsi Paipai niphai 22 arni, arni kangsam porphai 7 ra achitim apor malom Bokajan Police Station keparlo National Highway 39 Balipathar Paklangso angden along ihum Dimapur pen kevangbom night super a-bus bearing registration number AS01 GC 4499 Silapathar an kedambom apor ahut kopai kelangno truck aphan kepatongdundet ajok bus along kachethapdun bang 16 atum do. Bangso angbong pen kopai kemepik pen ajok apran kedam lapen ahir ingtangrak areng ahu keso avelang pusi thanpon. Bus kachethapdun atum lapen amek pen kethekdun longvek atum pen kaningjepon ke truck katevar abang ke kajuilo puta thanpon. Lapen bus katevar abang sitame hor kangri kangkrang lapen kepachat hektik si bus katevar ajoksi lapuson ahuni kephonanglo puta bus along kachethapdun atum pen ningjepon rinti. Sonsi tongsekot pen Bokajan raikom saikhi atum adim aklong an palidunsi do-an asai cheparidengpon. Lapen hor kejun kangri kangkrang pen gari kevekvedetsi kemeji. Inut akechokche pen bang pharo kesung chetong nangnedet asonte pusi cheroktok arat atum pen ningje rinti. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Rat akanghon lapen rat aning kethe kaike apor tame dothip pulote rat aning kangsam doji. Lasonsi Phuloni Cooperative LAMPS kilik kepadopon along APHLC aphan ning kachethethip arat atum banghini abangphu atum aphan pehaidun. Sonsi Paipai niphai 22 arni Phuloni constituency angkang kedamtang niphai 20 arni Phuloni Cooperative LAMPS along bangphu kilik kepadopon along APHLC asong pen bang 15 atum aphan chetoidunsi labangso angbong pen women category along pen Omphu Taropi lapen general along pen Longki Terang banghini atum chepahaidunlo. Lapen pherangke atum karju ahut kachethanpon ateng ke nelitum ke BJP asong atum nangkebai along ke nelitum chepa-okdunde lapen nelitum ke APHLC alongsi dothipji puta kehaidundet abangphu abangphi mate Omphu Taropi lapen Longki Terang atum ningjepon. Women reservation isi a-seat hailo, lapen ke unreserved, lapu Longki Terang asangho hailo. La banghini haiponlo. Lasi alamthe abang ke lahenlo. Ladak Phuloni Cooperative LAMPS along, Phuloni constituency lapen Langhin constituency pu pachirapetsi labangso Cooperative LAMPS abang ke, isi, pupo homosti pen isi isi kasemar. Lapen ke thekdam longlo, kedamtang MAC a-result ateng pen non cooperative LAMPS along ta lasonsi a-result abang ke theklong Phuloni constituency abang ke. Lapen ke halapu Langhin homosti abang nelitum a-vote kelong abang long komuchet. Amatsi la BJP atum haipondet. Lapen labangso along APHLC amaiphu Dhoniram Timung lapen Central Committee Spokesperson Dipen Rongpi lapen APHLC klembangphu bangphi atum chetongdun. Puvoiphit sitame dak nelitum Phuloni along abang ke nelitum dak banghini a-candidate tame haidunlo, lasi nelitum abang ke la non ruling party atum aru le lamthu lamdok nangbaipon sitame nelitum abang ke dundelo lapen nelitum ke APHLC atomsi klem pen dothipo. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Non malom isi pen isi prekjek kaphere meme akeso haihui avur kangdangbom ason thekponlongsi Deopani ahavar rong arlo atok ano kedo arat atum aphan akejoi pen se kelang asai dengpon. Lasonsi Paipai niphai 22 arni lakhai 24 Deopani MAC keparlo Borpathar High School along medical asaikam pen chepatirpiponsi free health camp pamanpon. Sonsi free health camp kepamanpon along Deopani MAC Sorbon Telenga, Deopani VDC Chairperson Alice Teronpi, SGB, GB, doctor, nurse, ASHA workers, ICDS workers pen kechenglok medical asaikam asaikhi atum chetongdun. Borpathar High School along lo kecharlibom ariso ejang atum free health camp along ok arengno, pok keso, singjam, amoi keso pen kechenglok prekjam akeso doctors atum pensi langpon. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini Karbi Prime Time abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo.